Oruire mboyo. Ayo naro asomogeni one bwiri tukoria lera agendete gwetera aigwete baba asomoberoye kurinde buroire mboyo asinyagita ase erime bunge ya Kitutu cha South county ya Kisii ekarontete turaenda tororenga muchandoki oyo minto Eunice yakabwate asomoberoye igotosuka ninchu genda mona intwe tumanyanga muchandoki omwana minto agwetera. Karibu sana. Asante. Unarina gotebi mwanchu murigereria aigani gonda ase ward ya Nyakoe ase bunge ya Kitutu cha South ase county ya Kisii ase nkumera noyo minto nero raeteira talimake na kinagotebinga na mange aitira sobogima bwae nyembono akero kumurigereria taigweti bya somoberoye uruire bwa pimiro nyagitari bwa rengiro nyagitari kurende mbori gotoka bono ntagete atwerere asoboime nganara ya yaeteire kurwa kaibore tu asengencho nabwate bwoye kurende nigo tuamanyorera senka ya mamo mwabo egotoka iga Nyakoe igo kabamo na intwe egera twerere asoboime na ria ya aeteire asobogima bwae to baisa gusuka no torenere gaiga egera nyareko bakagutokwanira. Karibu sana baba. Asante. Toikire seinoga na tambe taliange na tambe bono ningani otebi mwanchu murigereria ngana kiukurukwa na gaiga nkaitore oene kinga maina no tore Nyakoe gose tukaroro ao na mwekire Nyakoe asamalie tangoro ku Eunice kerugo na bana nyore tubiya ngakina biya gaika 2014 nari nang'ete kuigubobe ndi ibwire mwaka kibwire ande mbarenga muibwire asenka yenu etore batano Njaindo yo gatatu. Okay. Bana karo boruiro boiga bwachagete. Na chiete gochienka yanere gochiri basaiti mosocho. Ntete turaira na maega ake orante byobugima bwa seino na mukinete na bana ba mino makonkia mware gwetera utaranyore nka yawo. Nto ari gwetera renda makongo nonya ari ngarara. Omusomi ndina chitagasira mwakeli bombiri. Mpole. Tokatigara no mongino minto agatokini biya ebona aba minta abanene abanko bwati bakanywa mu bagantigaga kabera naba bakombwati na inche nkarora na beiro monto monene buya na inche nyore nkayane enka yuchete eskuru nyanguru babo no gwachete ku primary school high school ana na igeterende primary karo ngakina arengo moke kanya kurwara maguru keroro moke karo na igete kirasibere yebona karo na nya kurwara maguru nkabera nsabu mbake miaka 18 urwarita maguru kuri miaka 2 mbake miaka 18 muchando kyorenga maguru one site yeyega kogoro kongo ari konyara gusuka bane na rekabera nsabu na nyagoncho yani okagata turatebe bana muna nyasa nkonyete ngabwena inje tikoira na skuru mwara chete chinyagitari na kiwa koreto kabwena chete chinyagitari nyasa nkonyete sengenjo kurwa bukonya baiboli batemire bana barasire egasinya tubana ngabera bura kiniri tukelimo twabwate chikagurugoro gaiga baiboli bana bare gotora rugura nkabwata tata gacha kamata inaro sirense gaiga tagetombu atoka bakontari kambwata akaboka agantari kaminyoka akarangeri mama kamata yoma eto mwana oria otarire ngatara igo bono kyane kone nyasaye nkabo monto manene narieri nanyorete nkayane mwaka 2004 2004 Nario tenenete kurwa segesero ko ikiri miaka 18 ebona nkagenda rende mosocha abo ngakionyore tumugaku gasingenchoro cha matuka yonsi pigoro walite watenene all of a sudden kasi ni yanenere yarenga abo akangira ngaberera arara bwoye kanyaka makonya nkanyorera na inche bwona abo ange nasare nyasaga sese ni no mwana omonene ore nyaruka
naenda gachaga nando mumura ande ngakora matuko naenda ganseseni umwana nyaruka naenda gachaga bono moke yore kirasi sanemo Yebono. bono noyo ndenere itiari bono yo gatatu kang'ea naende bono korwara timoire ti skuru Igo mwamanyanete n'omugaka ogwo naki akorukwiriete akorukuricha ati ogongo mwamanyanete mwaka ki oyo 2004 nandaga konyoma mwaseseniwe n'abana bane oyo gatatu ochakire korwara koru omwaka ori twakorete ang'ete Januari namoirire chinyagitari nainche kindwarete komoire oborwaire bwabora ase ewiki notore nyagitari amatukane okoira nanka rituko erimo riokana riari buya bono nainche nkang'ea goteba mochandoki oyo indwarete ngoetera n'omwana karwarete bono chiombe nabwate kire egento nabwate nkaoni konyora mako biarosirire twaonire omogondo achi korwareri gwagasira bono timbwati kende gionsi naki ngokora ngateba mono nono oborwaire bwaborire ase omwana oyo mono nono kware gwanchondorera amabera mwana oyo tabwati kebe nonde mono nono ase namochire ong'abere bono omwana oyo igete omwaka oyo igo motienyu gatatu mwana naro enyaruka yane enene ekonye gosoma iranda mbono akorete form 4 okong'akera esimi ogontebi mama notakeire noyo korwarete esukuru amasabo kamotebia omwana one tinkonyara goika kantei mama epikipiki egokoyo ike iga abarimu bakororoirane bono rende abo morogo bachiarenge egoika saa 3 mwana oria akarwara oyo orenge esukuru kanyaruka aka bono gakorwara kere engaki bono omwana oyo ekero arwara nainche bateri nindwarete mwana oyo one bono oyo kabere omomura ogontei mama naki bono togokora nyagitari tokogenda tokabuta baka saa 7 nkabeka amarunsa ngateba omonene one ondororokanera ase obotuko obo omwana one abwene saitani tabwati okobwana ande mambi na esukuru nkogenda nyasaye akakora ogwancha kwaye mambi bogakia omwana ori tokamokoririe esoesi iga isiko agatara tukagenda rende esere y'omwana amasabo tukairana tukaenda nere tukairana tugaikanka kera twaikanka tugakora amatuka 3 riri bono omwana oria esaransire amatemu ande omwana oyo akarwara nainche ndwarete Obana mburwire ki omwana oyo arenge gotwara kera gonya korwara rioka mwachiete nyagitari mbwatugete mburwire ki twachiete agapima oborwaire bokabora agoika iga nonye nekera araire ositokong'ea kobung'a bono abanyagitari bagantei mbakonyara yasinyire bono rende omwana oyo nyasaye agachaka mobwera ngamoiki nyagitari munyagitari agantebia mwana oyo oborwaire obarwarete onye nobi bwa nyasaye kanga obwanire bono esiaikeire twatemire twarosire riogo ndiyo torakoe kenda obure kurokosi onyakomobekera monwe ekero abeire igo gacha nkagora kurokosi eyo nganya kobekera omwana oyo korwa eri chiarenge tare 22 motienyu gatatu bono korwa eri omwana oyo aberire omotienyu oyo kane oyo gatano noyo igo gochikoera igo kenga bono nari nyasaye ndocharorokanire konya gotimokare bono nainche ngachaka bono erio nanyorire bono abana kero nang'ea koigwa bobe igaika 207 nkamenta nkoigwa yani ngwatigwa amaino kero naigwa ngwatigwa amaino nkaenda town bagansibia amaino ngabatei tagitari nonye mogonsibia amaino egento nkero kemerete egase amaino ensa na moinoga bagantebia kemerete kerega naga kera ase iga bono ngakwegesire yo oborwaire bokabora ngacha nkabera ngatomura asio
Asi ankaikora bagante iburweire mboyo. Ngacha. Karona acha nkabera nkanya komenta kurwara. Kamanya go. Omuno amaina buoka gusemo beronde ko ikwaringe bobe. Pono nari ko iguga ige bigoti. Ebigoti gocha sama. Gaga. Na maino na igubono ngosibu. Una chingoli. Ega ikabano 2010. Kamenta ko igubo betidi ko nyara komera mate. Tindi ko nyara korara go ikandi gige ntombe ke gantorere. Tindi ko nyara ko likende. Ebona. Ega ikabana ba minto mbale naro ko bagantebia. Tira gocha tukoire nyagitari. Ngo ikanyagitari. Ngokora rukire gento burwaire mboyo. Ukabekerwa amache kire gento rende nkaegwa mariogo. Kibono kwali kuyu. Nari kuyu ngo siekwa. Omo ikongerera. Ebona. Asinyuko yana. Ngweresa abanyagitari bante itubwati mu chandonde bonsi. Mbuyore tigatoko etwa mariogo ayo tumeke. Ngo change kere nyagitari. Ngende nyagitari ngana bekerwa amache nechisindani. Bante inucho bwene. Ngo ikankana menta. Kwa menta bwatera bo Eunice. Ndate turaenda somutima kumusinini. Tumanye kuirana ogendere gototebiguru yuburuire bwao. Ne keroriri mwangakirite simi mwantebeti kero mwatemete bono kuri yubugweni asangao amangana nda makongo. Ngwira na tole ekarotwa chira somutima komako mwanchu muligereria nigo tole na Eunice au kwa nakorwa senka ya sobo. Wo yenerororo nkomanya tole nki aberete gaiga asekeke kerobosio na mangana nda mange alietira sobugima bwaye akurigereria oranga ke eyenka waida eyembotambe boli na kibuge oboruire botari gutuka asijinya gitari cyanya ko bakagwita andekero kumuligereria nabokoranga na igwete bobe kuri ndenya gitari nigegenderete gotebanga oruire mboyo inkigose gikariete Eunice kwera na tole asensemo ende ya kabere egera tumanye amange kurwa sale tubaise gusuka Ndizi TV obwanzu bw'umugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwanzu bw'umugusi. Ndizi TV obwanzu bw'umugusi nigo bono yakonikerundekerene nego kurentera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asete kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Eduka yobonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebintu au tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byaborere ngamona emeito yebirengo au chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari yaito yokoroseria emegati.
Ebikoroto nigotobwate bye chingencho au buna ebye skuru cashews chirabas chisport shoes asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega asengencho ntobwate nsemo ya wines and spirits ase morego kie chianga boigo ntobwate cha latest design chiabana abasubati amo nabasacha ensemo yokogo kiabana ntobwate chitoys au chinyange nebinto binde asebalia mobwate chigali timo baisa koya amase asengencho nigotobwate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri, amarwire yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Machine cheito gochigo kurigire choka nduto koereza bunurwarete wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekarutu anyorre tu akorre to konyoro murwiro oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'inigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batarira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biamo naindo mwanchu muligirelia Ndizi TV ogenda tukubwati murubuli oyo Nayaeteire asina gotebi inde na Eunice koroiga se ward ya Nyakoe egotoka se bunge ya Kitutu cha South. Eunice otarire chinyagitari burwiro butali kororekana. Utalikorolekana pi wano ntoko manyanga muchandoki ukale ase umubiroye Eunice twarura somutimoko nando mwanchu muligire nyoko genda tugutubwatia nabo gutumekerangere kiao wetera se namba yesimi eyera se TV yao nyogutagete naye ngotarire ngoche bakenka yao egera tusange ali wetera sobuguma bwao nabo kondigi wetera se namba eyere ase TV yao nabali mugutubwate wetera stinjira cha online tonyare buna Ndizi TV news ensema ya Facebook nabo iko YouTube na otogotoka obekekerangere kiao aroro Eunice wa wetana nire chinyagitari tali naruko tali wapi uriro bono mweli oyo bwaburire aborire bana bwaburire nyagitari naenda ya mweli egwiki eri ende yaerete yarengeri itkolie chumaine ngakera mu muromi ntesimi Fred kamotebi omwana ominto natemire korigia abakonyi bwamborire nje tindo gochigosema nkonye naetananire timbwati kende none ndagira abana bakoria chibesa chiaerire none abana bagochie skuru timbwati njerende yonsi abana isiko bari agante iyo mwana ominto remereria Nyasaye ritweli monakoro kobwanore inje ngiche ngotarire ndore gose kwagwenire bono ritweli antebeti ale gontarira ndichieti goika ngaigobobe ngasie kukerase chinguru chikangerera ebinto bikangea gonsiba omotuga igabigotara echirani njare ngabu egacha bakamwana ekanyora esimi akagocha kera akanyora mumuro yo minto taiyo akamutebi nasoka gochinya mataro riboti nere nare koiraroro
Tigaba no minyoke gocha. Alieli minyokete gocha. Akangoyia. Kangoyiri tukoli aengeli aramisi. Tugaikagaiga. Kara twaikagaiga nkarara ichuma Jumamosi. Jumapili. Kemambi ngaboka iga saa moja. Kaenda baka mwaye. Kamata iyo mwana ominto bane siyaikeire. Na ikeire omoiso na igure bobe. Na mentire koigu bobe. Nande mense miyuka. Magongo goika. Binto bigotara nkoyi bigotara omobere. Kingo kuna iga muna bono iga nakunire iga. Bigotirimbo keresa itie biatara. Okunga ne binto kabisa biri. Binto bigotara bikwara bikori chinyama. Ngo chikori endagira. Na igungoro kande. Bikonga chinsa ngo chikori endagira na igwende kongusugo chimaega. Bono mwana oyo minto kera agenda agantebi ngo chande ndigie besa nkoire nyagitari. Keracha. Agesibia akarigie besa tokaenda nyagitari. Kera twenda nyagitari ngapimwa. Ngapimwa ebipimo bitatu. Bagantebi nande moirane iyarenge igoro. Igoro tokagenda. Bagateba nande egepimo nkerarora bare gompima. Egepimo eki bono rende gigatigare aroro nakimo muri ominto achigochekia. Namuna twatebe tigwa amachibu rende tonyore korwa aroro. Bono amachibu aborire. Bagoteba kindi nki. Orwaire mboiyo. Bono nasinyiru muna ngokora. Nche konya nkorigeria abana bane. Nabaire esukuru. Bwone kende nkeyo mogakone tari kwenyara. Mogondo ntobwate kende nkeyo tobwate. Nankaga muna mwachire moroche. Mwibori naro yombwate ogotire. Kende ntobwati. Nomo morominto naro oribweka. Bono timbwati bokonyia ndonsi. Bono nabo nchandegete igo. Lakini rende tinkweba Nyasaye oria ontongete. Nabo ngonya komosaba. Ambwere emechando naeteire emiaka emenga ekero nkonyebara. Ndoche yaikira ng'a emiaka 20. Kero Fredi ang'akirete simina ntebetie ng'a engoika mwarenge kwarusigwa ebinto nonye nase omobere ogo kara kwanera nseme. Nachiete naroka ekero nyagitari yasinyete. Abana baminto bagantebi tiga tokoire omopasta narabu ogosaba omogusi. Bono nabo nachiete nabwate etuki. Agante igoika ogingerwe. Kambori ng'aki oigwete agante ntaete okuna ase oigwete bobe. Ngakuna agaiga. Karusia magena agagoeta. Magena aria ngo moromu. Nichichuba igo magongo goeta bakagaiga bakenda. Chichuba chichisoda ase chichiplastic. Chichiga chichisoda chiatire. Ona karanduseti ebinto ebio. Nkaigwa mbeo yang'ire koaka omobere. Akarosia echae nkanywa. Nomogati. Agante ibono okobera agaiga. Ngaki omotinyi okabere orenge. Ntaete obera abako obwene. Bono agantebia. Goika oru chibesa chiokogora ebitambaa na emesuma. Bono chibesa konya nakabesire nkae gochiri busana. Nchichieti gonkonya. Agantebia otakeire omente eribwegere ngokorere. Eribwekambora. Bono ngachigwakera abana baminto mbabwati kende. Bono nkabere ewiki eyemo. Nerituka erimo. Ngwakerwa esimi korwa bwone maate na omwana ono oyo okabere. Agante mama nonye gwachiete. Gwatotigeire emechando. Nkomobori ninki. Agante iyo omwana ominto abaire muna riri nyagitari tore. Na besa teiyo. Ngateba gaki omone none. Otare kondorera amabera. Muna ndwarete omwana oria bwene. Bono nari nakerete omwana omoisiko ominto esimi. Kamata iyo omwana orwarire. Nenchera akorwara nembe. Ng'aki ngokora ng'ike. Nari eri omwana oyo antomerete siringi 450. Ngoika naruka etaoni ngotebi 700. Gocha gusia. Ngotebia ntereba gaki orankonye. Nyasaye nabakogoseseni timbwati besa echio. Indwarete sinkorwa naruko. Ntagete onkonye minyoka endore omwana ore nyagitari. Nabankonyete. Ngaika na bosongo naro. Naro nkanyora egari ya mosocho. Gateia ase ogwancha. Monkonye monki mosocho omwana ono arwarete na inche ndwarete. Timbwati inche rende erang'iki mosocho. Kang'iki mosocho nkanyora omwana oywo.
no arabu munyagitari aganta igento nkeyo turanyare gokorera omwana oyo tugacha bono narenge bwone ngakiyo omwaka ori mutinyu nane eng'iti njang'icherete nyomba chikoni ase okoruga chiagatari kiarenge riko nare koigereria egansiba okogoro oko kai ande oko bono konya ase nero yandumire iga ase kwende iga naga ande konya nabekeirwe obokuma gesieri kai eng'iti ekere gocha tonyerochi yaya nekumbete iga saa ngapi chiarenge saa 5 Sunday yarenge mambi bono nkaigwa egento gekong'aka okogoro oko ngoteba omonto ki oyo okong'aka iga ngochi kogororoka korigereria tinde ochionde nkorigereria inse kanyora eng'iti ere ekona ya enyomba eyende ebwatete enyomba eye iga enene gochi moina ibere chiare eyemo entambe yarwete korwa bakaria kai bono ekero yansibete okogoro ngatenena ngatebia omonene one onyenje arenge tingokurero omonene one ondorokanere rora birecho nsibire nsibore korwa ase chinguru chia birecho omonene one naye gwantongete ande nayomaete obogima bwane omonene one ase namochire ong'abere nasabire amabere ondorokanere nari narangeretie omwana one ngamorangeria penti minyoko omwana one nakure omwana oyo akaminyoka karigia omote agantei mama nkware goteba na eng'iti nkamokorera iga mwana oyo agacha nomote korwa saa 5:30 abanto mbaichorete onde tayokonyete mwana oyo goita eng'iti andi tato mwabere kayare tare ngororo mwana oyo agaita eng'iti eyo ense engima egakwanga motebia rora esimi wakere anko yao na baba mwana oyo nabagete esimi tugakwana na mumuromi ntagantei nkonyara goika tiga mama ache mama agacha eng'iti eyi no twanyebegete abwo akanyerora basi nkateia omwana bono eng'iti eye goika onyiaka ebicha rituko erimo nabo ndaende nonye na ekanisa rituko nyasaye arang'anchere mbwene nchikorwa osuta omwana nabo anyiagete ebicha bono eng'iti eye ekero anyiaka ebicha gekaba ng'a tegosambwa tegotinde kumbobe ase yabegete mambinto nyenyorete tokanyora na egetiringo keraroro bono korwa eri ngaika motinyu gatato nkarwara naende nkairu nyagitari matata naro oborwaire bokabora omwana oyo ono okora form 4 gontei mama tiga ng'ende nsibie chianga iga nonye na ewiki eyemo ndanyora nonye echiribubere naende torore ngai ogochi nkaremereria gantei mama aremereri nyasaye naro mwana oria agasiberia omonto chianga akamoa chiribubere ngamanya kogenda so omopastor oyo ogisimate kero naikaroro ogontebia ng'aki kamotei yaya natebigwa gosabera ore abanto bari barwarire bachandekire munanje naki kiandetire ogontebia beka amarunse ngosabere ogonsabera kera nsabera ogontei tenena ogontebia enda yao teri gokoroma nkamotebia ekomboria nkamotebia iga ogontebia egento nkerantaete nkorusi nabwata amache ya eparaka akabeka okoboko iga kabwata aga iga akarusia egento twarenge na eyanti yane okomobekera koboko okomoteitia okerera ng'o oigwe egento ekio okomotei kiagundire okomotei kae Eunice atiokerera igwe okomotei namaene pastor kiagundire agantebia egene nyasaye rituko erimo ngogokonya are ogontebia ng'ari enka yao ebinto mbiro bibekire omochi agantebia inche amasaba ane ngosaba mbing'use biche bakaga iga obirore amanya gontei beka amarunse kero nabeka amarunse agansabera akang'usa egento keboire iga getingire koruga iga rikerega iga nari koiguna eriote akamanya kondusi naga iga enyongo ya erikorominyo makorominyo ayo oroche akobera ase chimbago aria materere aria arosetie enyongo aria abwate amamiri akamanya gontebia otema ogende ase chibesa echi iga kwarure oende mambi orete 500 naende moche na anti yao rituko erimo na narwete aroro ngacha nkaigu ng'a
embeo yang'akire buya Eunice aseng'encho chinga kichairire ntagete nane chingutarire Jumaine gocha togendereria omugano oyo nobwate oborito nande n'omutambore aseng'encho ebinto bitari gosori inte byo omonto akorusigwa ase omobere oyo mwancho omorigereria tari gosori aseng'encho echinga kinebiro tigana nenche motarire Eunice wiki egocha egere togenderere korwa aroro aseng'encho omugano n'omotambe naende amang'ana ara ase omugano oyo namarito mwancho omorigereria igo mbuya mono tigatumira na rituko ria Jumaine gocha ense yamo n'enusu ya marogoba egere tobwatire korugabo namarita atigarete ase ensemo eyo ende ya kabere ase omoroberi oyo iga Nayaeteire mbuya mono ase okorigereria ande mbuya mono ase chingaki chiao nche nigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita ande botambi nigo bagoteba kora maya ogende.